điểm yếu koj thiaj muab coj los tham lais kuv, coj los mus tấn công kuv puas yog? Nej tsis noog kuv cov tua thees thiab mas. Lawv yog kuv cov tua thees, lawv đầu tư cả tiền trăm tiền tỷ rau kuv na, lawv loo thwm pees twb nyiaj rau kuv na, lawv sau ntawv kuv twb tsis khoom teb lawm na. Kuv yeej muab kuv lub sij hawm, kuv yeej muab kuv lub sij hawm no coj mus tham lais nej ua dab tsi? Kuv li nyiaj na, pawg lug na kuv twb tsis khoom mus nqa na, kuv yeej muab sij hawm tuaj thab nej ua dab tsi? Hauv lub ntiaj teb no tsis muaj dab tsi tseem ceeb tshaj yus pob nyiaj loj lawm na. Kuv twb tsis muaj nuj sij hawm saib tias nej yog nej dab tuag qhov twg na. Kuv twb tsis paub nej yog nej neeg xob txhiaj nyob teb chaws twg na. Ua cas nej pheej txuj kuv thab kuv li? Kuv tsis hais ces nej pheej niaj hnub ua yim hnub yim ua yim phem rau kuv, kuv hais kiag ces nej txawm tias Maiv Thoj mas phem tshaj plaws, Maiv Thoj mas heev tshaj plaws na. Kuv phem kuv heev los kuv tsis tau mus ua phem lwm tus zoo li nej os. Kuv tsis tau tuaj muab nej loj nej niam nej txiv. Kuv tsis tau tuaj tham lais kom nej sib ceg yog tus ub tus no na. Cov niag tib neeg siab phem lim hiam txias ntshav, txoj kev khaum kev npam yuav raug li nej ntag li. Ua ntej mus cem tus neeg dawb huv no tsis tau txhaum nej puas txaj muag rau nej tus kheej os. Kuv saib kuv cem nej ces nej tham lais kuv, nej ua tub qaug kuv na. Kuv yeej muab pov thawj tias nej ua tub qaug kuv, kuv thiaj cem nej os. Tsuas muaj kuv xwb na. Ces nej ho ua tsaug lub tshuaj zoo, kuv lub tshuaj zoo hiav yog 150 txhiab na, 150 txhiab os. Ces nej leej twg los hauv no no ces nej ho pab chia sẻ rau kuv, leej twg paub hlob Lib Nyug ces nej ho chia sẻ mus. Vim tias kuv twb sau ntawv rau nws, nws tsis teb kuv na yom, kuv sau ntawv rau nws tej zaum wb tsis yog phooj ywg ces nws tsis pom kuv. Ces ua li hais kuv yog ib tug tib neeg tsis muaj leej twg bảo vệ kuv na. Mình phải bảo vệ chính bản thân của mình, chứ mình chờ đợi một ai đó để bảo vệ mình thì rất là khó, với lại không thể nào đó mọi người. Thật sự mình cũng là một con người như những người khác, mình cũng xứng đáng được tôn trọng. Trong khi mình không hề làm cái gì có lỗi với ai, mình chưa làm cái gì sai với ai cả, mà người ta cứ suốt ngày lôi mình ra chửi, chửi mà chửi mấy cái câu mà không thể chấp nhận được như thế này, thì với ai mình cũng không thể chấp nhận được đâu mọi người ạ. Có rất là nhiều bạn nói là đừng có quan tâm những người người ta chửi đó, nhưng mà thật sự chửi rất là quá đáng, trong khi mình không hề làm sai cái gì cả. Nên là mình không thể đứng im để cho người ta chà đạp lên người của mình như thế được. Nói những câu xúc phạm người lớn trong khi mình đã có chồng có gia đình. Nyiaj Nplog ces yog ib xeem kib na, Nyiaj Nplog ces ib xeem kib os, khoom nqa no kom loj dej, loj dej. Ces ua ntej tshaj plaws no cia kuv muab qhov no rau nej mloog ua ntej na. Ua ntej tshaj plaws no ces kuv hais dab tsi kuv yuav tsum muaj pov thawj os. Ua ntej tshaj plaws kuv xav hais los rau Hlob Lib Nyug na, Hlob Lib Nyug, tej zaum koj nkag siab yuam kev qhov twg los na. Kuv tsis tau thab koj, kuv tsis tau cem koj, tab sis koj daim video hauv no koj cem kuv mob mob. Koj tias kom kuv muab kuv lub pim rau koj tsoob npaum ub npaum no, koj cem li cem kuv lub pim nkaus nkaus xwb es kuv lub pim nyob kuv lub pim, kuv lub pim tau ua cas rau koj na. Koj cem kuv lub pim mob tiag tiag li na. Thiab kuv qhia rau koj, kuv yog neeg muaj txiv os, kuv tsis yog ib tug neeg zoo li koj hais tsis muaj leej twg aus na. Yav tag los mas tsis yog tias tsis muaj leej twg aus, yog vim kuv tsis kam aus leej twg xwb os. Tab sis hnub no kuv twb muaj kuv lub neej tiaj tus, kuv twb muaj kuv ib tug txiv khov kho, thiab kuv xav qhia rau koj hais tias ua ntej uas koj yuav cem kuv, ua ntej koj yuav hais yam twg thov kom koj feeb kom meej meej, tỉnh táo ntsis, koj tsum xav kom zoo zoo, nrhiav kom tau qhov tseeb tseeb mam li hais na. Koj yeej paub tias yeej muaj neeg ntxub ntxub koj thiab kuv wb, lawv xav kom koj thiab kuv wb sib tog heev os, tab sis kuv qhia rau koj, kuv yog ib tug tib neeg muaj mas las nyaj, kuv tsis lam tau lam mus cem ib tug tib neeg uas no lawv tsis tau txhaum kuv li na, ok. Ces zaum ua ntej lawv twb muab kuv qhov video txiav thiab lawv twb muab koj qhov lus txiav hais tias koj cem kuv no, tab sis vim kuv tỉnh táo, vim kuv meej pem na yom, kuv thiaj li paub hais tias ok, kuv twb muab nug mus nug los na, ua ntej kuv yuav mus cem leej twg, ua ntej kuv yuav hais leej twg mas kuv yuav tsum muaj pov thawj thiab kuv yuav tsum paub tseeb tseeb tias ok, yuav hais kuv lawm ntag no, mas kuv thiaj li mus cem na. Ces kuv mus nug mus nug los hauv daim video ntawd thiab kuv pom daim video nphob nphob thiab kuv nug mus nug los daim video ntawd koj tsis tuav kuv lub npe na yom. Ces kuv thiaj li sau ib qhov ntawd thiab kuv thiaj thaij qhov rau TikTok tias tam sim no lawv tab tom muab koj thiab kuv coj los mus ua kom wb sib tog. Yog koj tau no ces yog koj cem kuv tiag tiag no ces koj teb kuv ib los. Yog koj tsis cem kuv no ces koj teb kuv ib los. Kuv zoo siab thiab ua tsaug qhov uas koj twb los teb kuv no yom, koj twb los teb kuv hais tias koj tsis yog cem kuv, qhov ntawd ces yog koj hais puag thaum twg lawm xwb, koj hais rau lwm tus koj tsis hais kuv. Qhov video ntawd kuv twb zoo siab los, kuv muab rau koj saib na, koj qhov video yeej txog kuv lawm na. Koj qhov video yeej txog kuv los, koj yeej neb nam koj tus Facebook rau kuv tib si tias muaj dab tsi kuv sau ntawv rau koj. Ces kuv twb zoo zoo siab tias ok, hnub no twb txog koj lawm thiab koj twb hais li no hais tias tsis yog koj. Cov video uas lawv muab txiav koj cem cem kuv ntawd ces tsis yog cem kuv. Cov video ntawd yog koj cem cov neeg uas yav tag los xwb, puas xyoo 2018 los yog ob txhiab pes tsawg lawm xwb, nws tsis cuam tshuam txog kuv ces kuv twb zoo siab kuv twb yuav li ntawd na, ok. Tos me os. Ces kuv twb zoo siab kuv twb yuav li koj hais no. Kuv twb yuav li koj hais, kuv tias ok, Hlob Lib Nyug twb hais li no ces kuv zoo siab hlo. Kuv zoo siab hlo hais tias hnub no Hlob Lib Nyug twb hais tias Hlob Lib Nyug tsis yog cem kuv lawm ces kuv zoo siab ces kuv yuav li ntawd os. Ces kuv twb tsis toj tab suav txij li hnub ko los kuv yeej tsis yooj dab tsi li, kuv tsis tau cem koj dab tsi li hlo li na. Qhov uas hauv kuv lub neej no kuv tus maiv thoj no kuv hais txog koj no mas kuv tsuas hais txog tib qhov video uas kuv los hais rau koj hais tias tij, tam sim no lawv muab koj thiab kuv ub, lawv muab daim video hais tias koj cem kuv na, nyob rau daim video no lawv hais tias koj cem kuv na yom, qhov uas koj cem hais tias pog tim me qhov loj na yom, qhov ntawd na es lawv tias koj cem kuv no lawv muab txiav txuas los mus ua ke, lawv muab kuv qhov ua las voos no nrog rau koj qhov cem cem heev heev ntawd lawm ces kuv nug koj, hauv kuv lub neej tiam no kuv tsuas muaj tib zaug uas kuv los hais txog koj lub npe thiab kuv los hais txog koj xwb na. Tab sis kuv twb tsis tau cem koj, kuv tsuas hais tias hlob, kuv xav hnov kiag ntawm koj lub qhov ncauj hais tias cov lus cem phem phem no koj puas yog cem kuv. Vim hais tias kuv hnov nyob rau hauv Facebook mas koj tsis tau tuav kuv lub npe, ces ua ntej kuv yuav lam tau lam mus cem ib tug neeg mas kuv ua nim no yuav tsum noog kom tau qhov tseeb seb koj puas tau cem kuv. Yog tias koj cem kuv no kuv xav hnov koj ib lo lus yog koj hais kiag ntawm koj lub qhov ncauj tias ok Maiv Thoj, kuv ntxhub koj dhau lawm, kuv cem koj lawm tiag tiag na. No ces koj teb rau kuv no na, es koj twb teb rau kuv, koj twb teb zoo zoo rau kuv na yom. Koj twb teb tuaj kuv twb zoo siab, koj cov lus twb tuaj txog kuv os, ok. Koj cov lus no na yom. Ob daim video lawv muab ntawd mas thawj thawj daim mas lawv muab ntawm thaum kuv ntuas tus muam Khaj Vaj na. Ho daim hais tias txiv ntxawm pom koj lub me pov haum tag lawm, daim ntawd mas lawv muab ntawm thaum es kuv hais ob peb nyuag nqe lo lus rau Dej Nag thiab Ua Npaws na, koj puas nco qab? Thaum Dej Nag thiab Ua Npaws nkawd ua cua daj cua dub kiv ua nws tej roob tej hav ntawd nplooj zeeg tag li na. Thaum ntawd kuv los hais rau Dej Nag me ntsis xwb, hais tias txiv ntxawm pom Dej Nag lub pov haum tag lawm. Lawv muab txiav coj los lawv saib tsis taus koj xwb, lawv saib tsis taus koj, lawv cia li muab txiav coj los thuam koj me ntsis. Txhob muaj kev nyuaj siab, cov ntawd twb tau ob xyoos dhau los lawm. Cov neeg tsis meej pem lawv xav tham lais koj, lawv xav tuaj ua kom koj mob siab. Ua li koj twb hais, lawv xav kom koj thiab kuv wb coj los muaj kev tawm tsam. Tab sis zoo hais tias koj yog ib tug hluas nkauj meej pem, lawv khib khib koj xwb. Nco ntsoov os, yog yus ua dab tsi luag tsis khib ces yus ua tsis yog. Ntawm no txiv ntxawm Hlob Lib Nyug tuaj los teb kuv na, kuv tsuas nug tib zaug thaum ntawd xwb os. Ces nws tuaj los teb kuv hais tias ok, kuv tsis hais koj na, kuv hais lwm tus xwb, yog lawv ntxub khib khib koj, lawv saib tsis taus koj, lawv thiaj muab cov lus kuv cem lwm tus ntawd coj los txiav txuas koj qhov video hais tias yog hais koj xwb no ces kuv twb zoo siab, kuv tias yuav li ntawd xwb na yom. Kuv twb zoo siab log, kuv tsis tau ua video teb koj hais tias ua li ub li no lawm no, suav txij thaum kuv hnov kiag koj lo lus koj cov lus no ces kuv twb zoo zoo siab, kuv tias ok, tam sim no Hlob Lib Nyug tsis yog cem kuv na, kuv tsis khe li no ces kuv yeej, txij thaum ko los na, txij thaum ko los ces kuv yeej tsis tau yooj koj li los, tab sis hnub nag hmo na, kuv rov qab pom ib qhov video nws zoo qhov no na, ces hais kuv lub npe los, zaum no hais kuv lub npe lawm no. Kuv tsis nkag siab hais tias kuv txhaum qhov twg es kuv twb tsis tau ua dab tsi kiag li es koj cia li cem kuv mob tag npaum no na yom. Koj tos me me kuv mam li muab rau nej nug na, kuv muab rau nej nug nws cem nws tuav kiag kuv lub npe os, vim qhov no, vim tias thaum uas lawv xa kiag tuaj rau kuv no yom, lawv xa kiag tuaj rau kuv es kuv hais rau nws, kuv hais rau lawv tias tsis yog, lawv txiav video txuas xwb, tab sis lawv hais koj lub npe lawm. Ces kuv mam li mus nug a. Tus tib neeg uas xav tham lais kuv ua cas koj yuav txuj kum siv zog tiag tiag li, cas koj yuav khoom tiag tiag, koj txuj kum siv zog tham lais kuv tiag tiag li na yom. Kuv tsis paub koj siv lub tswv yim dab tsi mus ua tau Hlob Lib Nyug kub rau kuv tas npaum no. Kuv tsis paub tias xyov tes kuv ua dab tsi txhaum koj lawm koj yuav txuj kum siv koj lub tswv yim ko heev kawg nkaus coj mus ua rau thoom qhab ne Hlob Lib Nyug tub nkag tau koj lub voj hlua lawm na yom. Koj xam maj dag tau Hlob Lib Nyug, Hlob Lib Nyug xam maj kub rau kuv tag npaum no los mas xam maj los cem kuv mob tag npaum no na. Cem li cem kuv lub pim. Qhov no ib tug poj niam na, kuv nyob kuv chaw tshav ntuj lawm, maum dev lawm. Koj nyob koj chaw tshav ntuj ces koj tuaj pab kuv. Kuv yog koj khaub koj lub qhov pim na Maiv Thoj. Koj no hais kuv lub npe no. Khaub khaub los, es koj yuav kom kuv muab kuv niag qau ntsij hauv los, maum dev tsev neeg, nws tim seem no koj na. Hais cov lus no xwb yog hais rau nej los yog hais rau nej tus txheeb ze nej mloog li cas? Theeb theeb thij kuv tsis tau ua dab tsi txhaum koj hlob. Kuv xav tsis txog hais tias, kuv xav tias ntshe koj yog tus tib neeg meej pem paub tab thiab, tab sis ua cas koj tsis meej pem paub tab npaum li qhov kuv cia siab thiab kuv ntseeg. Cov lus no yog tus tib neeg no, tus tib neeg nws hu tias Tooj Yaj na yom, nws muab loos rau hauv tias kuv yog Hmoob na yom, nws tus tias Tooj Yaj na, kuv xav tias koj siv zog tham lais kuv tshaj plaws li. Tab sis kuv ua tsaug koj lub hom phiaj tiav lawm na, kuv nrog koj zoo siab hais tias koj lub hom phiaj tiav lawm. Kuv tsis paub koj siv koj lub tswv yim dab tsi koj xam maj ua tau rau nim no Hlob Lib Nyug kub rau kuv tag npaum no thiaj txuj kuv cem kuv mob phem qias neeg tag npaum li no na yom. Tab sis Hlob Lib Nyug, ua ntej koj yuav cem kuv, koj tias lub niag pim seem, tus niag neeg uas kuv lub qhov pim muab rau koj, muab koj tus qau tsij rau hauv. Hlob, koj zoo ib yam kuv txiv xwb. Tiam no tej zaum tsis muaj Hmoob lawm. Txawm kuv yog tus tib neeg kuv lub pim seem los yog kuv tab cai cia seem xwb os. Kuv txawm yog tus tib neeg nej cov ko ntxub ntxub kuv los tseem tshuav cov nyiam nyiam kuv hlub hlub kuv na, vim kuv yog tus tib neeg ncaj ncees, kuv yog tus tib neeg dawb huv, kuv tsis tau ua tes ntxeev taw qaij rau leej twg, kuv tsis tau lam tau mus tham lais leej twg, kuv tsis tau ua phem rau leej twg. Cov neeg uas xav tau kuv nkag los rau lub neej ua lawv ib tug niam tsev zoo coob heev hos. Tab sis yog vim li cas kuv thiaj nyob tas no kuv tsis kam yuav txiv? Vim kuv mob txaus lawm, kuv txaus txiv neej lub siab lim hiam txia ntshav na, tsim txom kuv lub neej txaus na, kuv thiaj tsis tau kam muab kuv lub neej cog rau leej twg xwb os. Qhov koj hais tias kuv lub niag pim seem no mas qhov no koj hais yuam kev lawm na. Yog tias kuv yog tus tib neeg khaus pim npaum koj na, ib hnub kuv aim 10 tus aim 100 tus twb tau na. Tab sis yog vim kuv yog tus tib neeg kuv tsis nyiam zoo li ntawd na. Kuv qhia rau nej os, ib tug neeg ntsej muag zoo li kuv na, txawm 10 tus txiv neej tsis muaj ib tug nyiam, yuav tsum muaj ib tug nyiam na. Nej xav tias ib tug tib neeg naj tas khwv kuv na, coj zoo li kuv na, kuv coj zoo coj dawb coj huv rau txhua leej txhua tus, kuv txawj ua lub siab hlub txhua leej txhua tus, kuv yog tus tib neeg dawb huv na. Ib tug neeg zoo li kuv uas yog txawm 100 tus txiv neej yuav tsis muaj txog ib tug txiv neej hlub thiab xav tau kuv ua poj niam li los. Ces kuv xav qhia rau koj paub hais tias koj txhob rawm laj maj mus cem kuv li ntawd, koj yuav tsum xav tias koj yeej muaj nkauj muaj muam muaj ntxhais muaj tub muaj ki. Ua ntej uas lwm tus lawv hnub nyoog ib yam li koj mus cem koj tus ntxhais li no, koj xav li cas? Koj xav li cas? Thiab lawv tuaj cem koj tus ntxhais li no los yog lawv mus cem koj tus nkauj tus muam li no, koj xav li cas? Thiab kuv hais rau koj, qhov los muab lub pim coj los mus hais xwb na yom. Peb yuav tsum muab qhov lub ntsiab lus uas hnub no koj tuaj cem kuv, peb yuav tsum muab qhov pov thawj tias ok Maiv Thoj, qhov no na koj hais kuv qhov no lawm, kuv tsis txaus siab rau koj na, kuv yeej ua txog thaum kawg rau koj li, foob mus nkuaj los kuv foob li ntag, kuv tsis txaus siab rau koj. Cas qhov tsoom hais peb tsis hais, qhov kom hais yog kev yog cai ua rau lwm tus nyob tau yuav ua cas yus tsis hais no. Yuav muab lub pim coj los hais nkaus nkaus xwb, nco ntsoov hlob, koj lub taub hau, koj tus kheej twb yog tawm ntawm lub pim los xwb. Tsis tsim nyog ib los ob los los koj yuav mom txiaj mom ntsig lub pim no. Nqe no kuv twb qhia ntau ntau zaus rau Facebook, kuv twb hais ntau ntau zaus rau Facebook. Nws tsis tsim nyog ib los ob los los peb muab luag lub pim coj los mus cem luag. Kuv lub pim nyob kuv lub pim na, kuv lub pim tsis tau ua cas rau koj. Koj ntxub kuv qhov twg, qhov twg tsis haum koj, koj cem ncaj qha qhov ntawd kuv nyoo koj na, kuv hab na, kuv nyoo na. Tab sis qhov koj tuaj cem kuv lub pim xwb, cov tib neeg mus cem lwm tus lub pim ces yog txoj kev khib xwb os. Kuv qhia rau nej ib tug tib neeg siab thaum txog qib uas koj qhib tau koj qhov ncauj mus cem lawv lub pim ces yog koj khib lawv tshaj plaws, koj ntxub koj ib xam lawv tshaj plaws na. Es koj tsis pom qab yuav cem qhov twg kom zoo koj lub siab li, koj thiaj li mus dawj lawv tej qau tej pim coj los mus cem kom zoo koj, kom nws txaus koj lub siab. Tab sis ib tug tib neeg muaj kev kawm lawv tsis muab lwm tus lub pim coj los mus cem na. Ok, kuv ib sim neej kuv tsis tau mus cem tias koj niag qau, koj niag qau no na. Kuv cem koj niag qau tsis zoo dab tsi rau kuv li na. Peb yuav cem kom lwm tus mob siab, peb yuav cem kom lwm tus khib peb mas peb yuav tsum cem lwm tus qhov, cem rau qhov muaj kev kawm, ib tug neeg muaj kev kawm hais lus, tus neeg paub tab meeg pem hais lus. Tsis yog ib los los kom lawv muab lawv lub pim tuaj rau yus tsij rau hauv. My God. Ces kuv qhia rau nej os, hlob, Kuv muaj kuv lub neej khov kho, kuv tsis yog niag pim seem zoo li koj hais. Kuv tsis yog niag pim seem zoo li koj hais es yuav coj rau koj tus qau tsij os na. Tiam no txawm tsis muaj twg yuav kuv los tej zaum, yog tias koj yog tus tib neeg koj coj zoo haum kuv no a cas tej zaum lub ntuj kiv txog no tej zaum koj ho pom kuv nyuag puav. Tab sis yog koj yog tus tib neeg koj hais lus li ko, tus tib neeg koj yuav cem leej twg koj tsis muaj hais phom ko li na. Ua li hais yav tas dhau los kuv tsis tau muaj neej, kuv tsis tau txiav txim siab muab kuv lub neej rau leej twg no mas koj hais li ko tau na, koj yuav cem kuv li cas los xij peem, tab sis hnub no kuv muaj lub neej nrog luag, kuv yeej muaj txiv khov kho, kuv yeej nyob muaj kwv muaj tij muaj neej muaj tsa na. Ua ntej koj yuav los mus cem kuv ib los li ko koj puas xav txog? Tam sim no koj tab tom mus hais kom lwm tus poj niam muab lawv lub pim tuaj rau koj aim lawm koj txhaum plaub lawm. Kuv ces kuv yog tus tib neeg kuv hais dab tsi kuv yuav kev yuav cai os, kuv tsis yog tus tib neeg los tau los mus cem nws yaj tsis muaj mas los nyaj na. Yog kuv siab kub npaum ntawd ces kuv yeej cem koj tab tes thaum lawv muab koj thiab kuv cov video txiav lawm, tab sis kuv yog tus tib neeg kuv paub hais tias muaj tib neeg xav tham lais kuv na. Kuv twb tsis cem koj, koj twb paub hais tias muaj tib neeg ntxub ntxub koj thiab kuv, muab koj thiab kuv wb cov video txiav, tab sis qhov no ces koj hais kiag kuv lub npe lawm. Koj tias kuv thab koj. Kuv ua YouTube no kuv ua tau kom koj tau saib kuv. Koj nyob nyob es thau koj lub qhov pim, es koj twb tuaj cem kuv dab tsi na? Koj tsis paub koj txoj kev, koj txoj kev npam los txog. Koj cov nus twb muab koj lees txhaum tag ua mus li ces ne. Es hnub no koj thau koj lub qhov pim koj tuaj thab kuv los? Koj hais tias kuv cov nus twb muab kuv lees khiu tas. Koj hais tias kuv cov nus twb muab kuv lees khiu tas, kuv txoj kev npam los yuav txog lawm. Es kuv xav paub na, koj muab kom tau qhov pov thawj los na, es kuv cov nus tus twg kuv sim muab lees khiu tas na. Peb ua tib neeg nyob no, peb yuav cem leej twg, peb yuav hais dab tsi, peb tsuas muaj pov thawj os, tsis muaj pov thawj txhaum plaub hos. Thiab hauv kuv lub neej no kuv ib sim neej kuv ntshai txoj kev npam, kuv yeej txawj txawj ua kuv lub neej zoo zoo kom kuv txhob npam. Kuv yeej txawj txawj ua kuv lub neej zoo zoo kom sim neej no kuv tsuas tau txoj koob hmoov uas lub ntuj tso los rau kuv xwb. Kuv yeej tsis ua yam uas kuv npam os na. Txoj kev uas yuav npam los rau kuv ces yog Vajtswv foom koob hmoov rau kuv kom kuv lub neej muaj txiag nplua nuj, lub neej nplua mas puv npo txoj kev hlub, lub neej ywj siab ywj pheej kaj siab lug xwb os. Na, es kuv tsis paub tias txoj kev npam koj tias kuv yuav npam no yog los qhov twg los thiab. Os, koj lo lus vim tias kuv tsis xav nug ntau no yom, tab sis hnub no kuv los muab tso ces kuv yuav tau muab tso rau sawv daws nug kom ua pov thawj tias nws cem kuv mob npaum li cas na. Ces koj tias kuv muab kuv cov nus lees khiu. Ces koj muab kom tau qhov pov thawj thiab yog tus twg los hais rau koj tias kuv yeej cem koj npaum npaum no na, ok. Peb nug tau pais na. Nej nug saib cov lus no yog hais rau nej, nej puas yuav tau na? Cov tom maum dev qias neeg tim lwj tim cua nab los tim kas los, koj qhia kuv soj kuv txhaum koj dab tsi na? Kuv txhaum koj qhov twg lawm niag phim qias neeg? Qias neeg tim lwj tim. Hlob, es kuv ua cas rau koj koj yuav kub tag npaum no, koj tias koj txhaum dab tsi rau kuv? Teeb teeb thij kuv nyob kuv khiav Nplog teb rau Nyab Laj teb ua kuv cov hauj lwm tas tas tog tog, lub sij hawm noj mov kiag kuv twb tsis muaj sij hawm noj mov na. Lub sij hawm noj mov kuv twb tsis muaj sij hawm noj mov, es kuv twb tsis muaj ib lub sij hawm yuav los mus ua mov rau lwm tus noj li na. Es kuv yuav muaj sij hawm twg los thab koj, koj los hais li no na. Koj muab kom tau qhov pov thawj yog kuv los thab koj ntawd los rau kuv kom kuv nyoo kiag na, ok. Hais tias kuv ua qhov twg nim no txhaum rau koj. Nej hais tias txhob nkim sij hawm rau tej tug neeg vwm, kuv qhia rau nej os, yog cem nej nej yeej yuav tsis tau ib yam nkaus. Peb ua tib neeg nyob no tsis muaj leej twg xav tau tib neeg lus phem tsw lwj qias neeg no los rau yus lub neej. Es koj tau pom kuv lub pim los koj paub tias kuv lub pim lwj qias neeg tsw lwj kas no, es koj pom tas los? Koj pom kuv lub pim tas koj sim paub tias kuv lub pim nws sim lwj qias neeg tsw lwj tsw kas no. Ua tib neeg nyob es yuav cem ib tug tib neeg cem yam tsis muaj mas las nyaj, cem yam ib tug dev vwm li no, yuav tsum xav kom zoo zoo, xav kom thoob thoob me. Yus mus cem ib tug tib neeg dawb huv, yog koj mus cem ib neeg lwj kas tiag tiag no mas tej zaum lawv tseem nyoo koj, koj cem raug kuv tus no es kuv tsis kam li na. Kuv qhia rau koj, peb ua tib neeg nyob no ces peb yog tus neeg laus lawm peb tsum ua ib tug qauv zoo rau tej nyuag hluav kawm na. Li tam sim no koj na koj yog ib tug neeg laus, koj hlob kuv ntau heev, tsim nyog koj yuav ua ib tug qauv zoo rau kuv kawm na. Tsis tsim nyog koj yuav los mus cem tij lus kuv twb tsis tau paub txog no thiab, vim tias sim neej no kuv hlob loj laus no kuv tsis tau mus cem ib tug tib neeg niag pim lwj pim tsw kas niag tsov tom maum dev qhov pim seem. Kuv twb tsis tau txawj cem tej no, kuv ne kuv cem lus phem heev os. Kuv cem lus phem ntag, kuv twb tsis tau cem, txawj cem txog qib no thiab os. Ok. Ib sim neej nej sim saib os, kuv tau khaws cem neeg nyob rau Facebook na, kuv tau caw tias nws ntsej muag dev tsoob dev yug no, kuv ob los no yog ob los phem tshaj plaws tias ntsej muag tuag no mas ob los peb los no mas yog peb los uas phem tshaj plaws nyob Maiv Thoj lub neej Maiv Thoj cem neeg. Qhov uas nej tias kuv cem no vim kuv lub suab loj suab nchav suab nrov xwb na, ok. Kuv tsis tau cem leej twg tias nws qhov pim seem qhov pim lwj qhov pim lwj kav. Kuv tsis tau cem txog leej twg lub qhov pim los cem tus rab qau ib sim neej na. Thaum ub muaj niag ntsej muag dev uas pheej los thab kuv na, kuv tau cem tias nws ntsej muag dev tsoob, ntsej muag dev liam txwv no xwb os, kuv tsis tau khaws cem txog lub pim tus qau ib sim neej na. Kuv txawm txuj kuv liam txuj kuv phem los kuv tsis khaws tau cem tib neeg txog lub pim tus qau li os. Kuv mam hais tsuas yog tias kuv lub suab nrov thiab kuv lub suab muaj zog xwb ces nej nug zoo li kuv nthe tau muaj zog thiab kuv nthe tau nrov nrov xwb na, kuv tsis tau cem ib tug neeg hais txog lub qhov pim qhov qau ib sim neej li os. Tab sis cas nej txuj kuv khib kuv lub pim lawm, thaum twg nej pheej los cem kuv ua dog ua dig li ko li no. Peb yog tib neeg nyob no peb xav kom peb cem tau lwm tus nyoo peb, peb tsum cem kom yog kev yog cai mas. Koj hais kuv nug koj cov lus no ces kuv paub hais tias leej twg txhum koj lawm os, tus tib neeg no kuv cav kas kom tau na. Vim tias kuv tsuas muaj kiag tib tug yeeb ncuab uas maim lej ib pheej niaj hnub tuaj cem kuv, kuv paub zoo tshaj plaws kuv tsis tuav npe na. Tab sis ntxov li yuav mag kuv muab cav kas na, ok. Ces kuv qhia rau koj paub hais tias kuv nug koj cov lus mus ntxiv vim tias nag hmo kuv nug kiag xwb ces koj tuav kiag kuv lub npe ces kuv yeej paub tias ok kuv tsis nug, nug ntxiv ua rau kuv mob hlwb xwb. Tab sis kuv muab xav mus xav los na, hnub no kuv txiav txim siab los tso rau txhua leej txhua tus noog tas na. Xyuas nab los pim kas los, koj qhia kuv saib kuv txhaum koj dab tsi na? Kuv txhaum koj qhov twg lawm niag pim qe ne? Kuv tau tuaj txeeb koj lub qhov pim roob los? Koj txiv roob koj tsis pov khawv los ces koj thab kuv los? Ntsej muag maum dev tes ne. Koj puas yuav hais kuv tiag tiag hlob Lib Nyug? Kuv tsis tau nug txog nqe no lawm. Koj hais tias kuv txiv roob kuv no puas yog? Lo no yog ib lo kuv yuav tsis tau kiag li na, ok. Tej zaum koj roob koj niam lawm koj thiaj li xav hais tias ntshai leej twg los yeej zoo ib yam koj, ok. Hnub no kuv hais tias koj roob koj niam no, koj tawm plaws los koj yeej roob koj niam thaum hnub no koj puas yuav tau? Lo lus hais cas peb tsis hais ces peb los mus hais tej lo lus phem tag npaum li no. Koj xam maj muab kuv txiv lo kuv na. Ok, nug tau pais na. Maiv Thoj, Maiv Thoj na. Pim ko ces pim seem, tsis muaj twg roob li mas. Ib tug niag poj niam qias neeg no koj thab kuv dab tsi na? Kuv puas tau tuaj quav koj npe, txi koj pim? Kuv puas tau muab kuv sab ntiv taw lim koj lub qhov pim na? Es zoo koj nyob dhau lawm ces koj tsis pub kuv tshem ko taw no los? Cov pom maum dev qias neeg no, koj tau zoo li koj lub qhov pim ces koj tsis li twj ywm xwb na. Koj thab kuv dab tsi na? Kuv tej no ua YouTube kuv tso plhuav los koj xav mloog na. Kawm tau dab tsi kawm coj mus siv na, kawm tsis tau los tsis ua cas na. Koj tsis nyiam kuv nyob twj ywm xwb. Es ua cas koj nqa koj lub pim tuaj ntxiv rau kuv kom kuv roob na? Koj lub pim twb tsis tsim nyog kuv roob na. Ok, tas li no, vim tias qhov no ces lawv tsuas tso npaum no xwb na. Ces hlob Lib Nyug na, hnub no koj tuav kuv npe lawm, koj noj kuv nkaub tuav kuv npe lawm na, ok. Koj tuav kuv npe lawm ces kuv hais ncaj tias tam sim no los kuv yeej tseem ruam tsawv li. Kuv tseem siv lub hlwb ruam na. Kuv tseem tsis tau maj cais tias koj hais kuv ntxiv na, theem qhab kuv xam maj es nim no kov cab npaum no na. Peb lus Nyab Laj tias kov cab, tsis paub tias lus Nplog hais cas cas. Kuv twb tseem kov cab npaum no kuv tseem tsis tau ntseeg hais tias yog koj hais kuv tiag tiag na, ok. Koj muab kuv lo rau kuv tej neej tej nus, koj muab lo rau kuv txiv, koj muab kuv lo rau kuv tsev neeg tas. Koj tias kuv tuaj thab koj na, koj muab kom tau qhov pov thawj uas kuv thab koj na. Ib sim neej kuv tus Maiv Thoj no ces kuv mus thab neeg ces kuv kaw suab kiag, kuv tsis nyiam sau ntawv na. Tus YouTube cuav twg, tus Face cuav twg tuaj thab koj, koj muab kom tau pov thawj los rau kuv na. Hnub no koj tuaj hais lus saib tsis tau kuv, muab kuv lo rau kuv tsev neeg rau qhov lwj qhov liam. Kuv xav hais tias yog leej twg nyob rau thoob qab ntuj no yeej yuav tsis tau na, vim kuv yog tus tib neeg dawb, kuv tus tib neeg huv, kuv tsis tau ua dib ti ntxeev tais qaij rau koj. Lub sij hawm teb kuv tej lub qhab ua lab lab nyiaj kuv twb tsis khoom teb na, es Es kuv yuav muaj lub sij hawm qhov twg mus zes koj no? Es kuv zes koj kuv tau dab tsi rau kuv lub neej? Tau txoj kev puas tsuaj txoj kev qias liam qias tij lus phem no xwb na. Es kuv muaj dab tsi tuaj thab koj na? Cov neeg zoo li koj kuv haj yam txav deb na. Kuv haj yam txav deb, kuv haj yam tsis xav yooj, kuv tsis xav kom kuv muaj dab tsi cuam tshuam txog koj lub neej. Txhawm rau qhov kom tsis txhob muaj lub caij cem tau kuv phem lwj qias li no na. Yog vim li cas koj twb yog ib tug neeg laus thiab koj yuav cem kuv liam tag npaum no ces koj tsis nug kom tau qhov meej qhov tseeb rau? Ces koj tsis sau ntawv nyiaj qha nug rau kuv hais tias puas yog kuv tiag tiag rau, koj thiaj cem kuv na. Tab sis tam sim no kuv hais ncaj ncaj na, kuv tseem tsis tau maj cai thiab kuv tseem kov cab, kuv tseem xav hais tias Maiv Thoj tsis yog kuv ib leeg no yom. Cas tej zaum koj yuav tsis yog cem kuv na, tab sis thov lub ntuj lub teb pab kom cov lus no txhob yog cem rau kuv na. Yog li lus no yog koj hais rau kuv tiag tiag ces kuv caw kuv xwm kev npev na. Ok, cov lus no yog tias koj hais rau kuv tiag tiag kuv yuav tsis tau cov lus no na, kuv ua plaub ua ntug txog nom txog tswv los kuv ua li na, ok. Vim kuv nyob kuv, kuv tsis tau txhaum leej twg, kuv tsis tau ua ib yam dab tsi rau koj hlo li na. Kuv tsis tau ua qhov tes ntxeev taw qaij rau koj na. Thaum uas lawv muab koj, kuv qhov video thiab koj qhov video txiav los ko no kuv twb ua ib qhov video tias hlob Lib Nyug. Tam sim no lawv muab qhov video txiav kuv tsis tau pom koj tuav kuv lub npe na. Kuv xav nug thiab xav paub hais tias puas yog koj hais kuv, yog koj hais kuv no ces koj txawm teb kiag tuaj es kuv thiaj paub tias ok kuv yuav teb li cas rau koj. Yog koj tsis yog hais kuv no koj txawm teb kiag tuaj qhia rau kuv es kuv cia li nyob twj ywm lawm xwb. Koj twb ua video tuaj hais tias ok Maiv Thoj tuaj txog kuv lawm na ces kuv qhia rau koj tias tsis yog kuv hais rau koj, yog kuv hais rau dej nag thiab kuv hais rau ib tug pog xwb na, kuv tsis hais rau koj na. Ces kuv twb yuav li koj hais os. Kuv tias ok kuv zoo siab na kuv yuav li koj hais na hlob na. Txawm kuv tsis comment zoo li kuv nco tau mas kuv twb comment qhov video ntawd lawm thiab os. Kuv twb yuav li ntawd lawm na, kuv twb yuav tias ok yuav li koj hais koj tsis yog cem kuv na. Ces kuv yuav li ntawd xwb kuv twb zoo siab ces kuv twb rau siab ntso mus ua kuv lub neej, kuv tuaj los mus sab Nyab Laj teb no mus ntsib, mus saib kuv niam tais yawm txiv, kuv ib lub sij hawm ntsib kuv cov tuam thas na, koj puas paub kuv cov tuam thas lawv loo thwm los nyiaj pes twb twb na, kuv twb tsis khoom teb lawv na es kuv muaj lub sij hawm qhov twg mus thab plaub rau koj na. Nws ntsej muag dev xob txhiaj, nws ntsej muag qis leeg nrog koj ib leeg. Kuv xav tias koj yog tus thab na, ok. Nej nrog kuv nco tau, nej pab kuv mus tiv tam tus ntsej muag dev no na, tus ntsej muag xob txhiaj no na, kuv xav tias tej zaum koj yog tus los ua rau hlob Lib Nyug kub tag npaum no na. Koj yog tus tib neeg no ntag na, tus hais tias pog Vwm Maiv Thoj cov dab vwm dua lawm thiab los na. Ok, kuv thov txoj kev npam txoj kev liam txwv hauv lub ntiaj teb no sau nthwv los rau koj ib leeg na. Kuv lub neej kuv tsis tau ua tes ntxeev taw qaij rau koj, kuv tsis tau tshuav koj nuj koj nqi, kuv tsis tau ua dab tsi txhaum rau koj, koj niaj hnub tau tham lais kuv lub neej ib zaug tas ib zaug ntxiv. Thov kom txoj kev puas tsuaj, txoj kev quaj ntsuag, txoj kev liam txwv xob txhiaj hauv lub ntiaj teb no sau nthwv rau koj ib leeg na. Kuv tsis tau txhaum rau koj, koj niaj hnub tuaj ua rau kuv lub neej lwj siab zoo li no na. Thov kom koj tsis tau neej zoo ua nrog luag, thov kom koj raug luag ntxub raug luag ntxaus raug luag lim hiam ib yam nkaus koj lim hiam rau kuv na. Kuv xav hais tias txoj kev uas lwm tus ua rau kuv no kuv xav tias yog koj xwb na. Vim li cas lub sij hawm no koj tseem tuaj comment luag kuv, tseem tuaj hais kuv li no, yog koj xwb xwb 100 percent na. Kuv tsis paub hais tias kuv ua txhaum dab tsi rau koj es koj yuav txuj kum yuav mus khib kuv lub neej na. Kuv thov hais rau tus tib neeg no, koj niaj hnub tuaj tham lais kuv lub neej na. Koj niaj hnub tuaj tham lais kuv lub neej, kuv nyob kuv ua kuv neej dawb huv na, kuv tsis tau txhaum leej twg. Koj niaj hnub tuaj tsim teeb meem rau kuv ib zaug tag ib zaug ntxiv, muab kuv tej video txiav ua luj ua liam mus dhau tus ub tus no cem txhawm qhov kom lwm tus cem kuv na. Kuv thov kom koj yuav npam sai sai koj lub neej no na, ok. Koj yuav tsis tau lub neej zoo nrog luag ua na. Kuv yog tus neeg dawb huv, koj ua li no kuv foom li cas koj xyaum li ntawd na. Koj xav hais tias kuv yog tus tib neeg tsis muaj leej twg los pov pooj kuv, tsis muaj tus tso tes loj los pab kuv los hlub kuv ces kuv txawm nyoog koj no los? Kuv yog tus neeg dawb huv, kuv tsis tau ua txhaum leej twg, kuv nyob kuv dawb dawb huv huv, kuv tsis tau ua tes ntxeev taw qaij rau leej twg. Koj nco ntsoov hais tias koj hnub los tham lais kuv txoj kev npam kev khaum yuav raug nrho tag nrho rau koj lub neej na. Cov lus kuv foom no ces koj sawv txhua lo tsis muaj ib lo yuav phaj li na. Kuv tsis tau ua li cas rau koj hlo li no, koj niaj hnub tuaj tham lais kuv lub neej na. Txawm kuv lub neej yuav tsis muaj ib tug neeg yuav los ua tau niam tau txiv los hlub kuv los pab los txhawb kuv los tiv thaiv los pov pooj kuv los kuv nyob khov kho ntawm no kuv tsis cia leej twg caij tsuj kuv na, ok. Kuv los yeej yog tib neeg ib yam nkaus li koj na. Kuv yeej muaj siab muaj ntsws ib yam nkaus, kuv kuj tsim nyog nej saib taus kuv ib yam li nkaus kuv saib taus nej na. Kuv nyob kuv khwv kuv noj, kuv nyob kuv dawb kuv huv. Kuv tsis tau mus ua phem tes ntxeev taw qaij rau leej twg os. Ua cas nej txuj kum khib kuv lub neej, khib kuv kuj rau siab ntso ua koj lub neej kom zoo tshaj kuv ces koj tsis khib kuv lawm mas. Yuav nrhiav txhua txoj hau kev tuaj los mus tham lais kuv lub neej li. Kuv paub ntsoov hais tias kuv lub neej na, tos tam sim no Hlob Lib Nyug npau kuv tag khib cem kuv tag npaum no yeej yog koj siv koj lub tswv yim mus ua dab tsi rau Hlob Lib Nyug tej tshooj YouTube, Hlob Lib Nyug thiaj cem kuv tag npaum no na. Chị Mu Giang ơi, cái thằng chó đẻ này nó còn, nó không phải nó chửi một em đâu. Nó nói á, em còn ngủ hết cả anh em ở trong nhà đây, em còn ngủ với bố em luôn đấy. Nó chửi em đến cái mức này luôn. Không bao giờ có ai mà chấp nhận được những cái câu nói như thế này đâu nhá. Mẹ mày, mày đụng tới tao, tao đéo nói chứ mày, mày đụng tới gia đình tao, mày đừng hòng tao bỏ qua cho mày dù chỉ một lần. Tao cũng là một con người như mày. Mày là cái con, mấy cái thứ người bất hiếu. Koj yog tej neeg koj tsis hlub niam tsis hlub txiv, koj tsis hlub kwv tsis hlub tij. Luag tej cem txog koj tej kwv tej tij, cem koj niam koj txiv koj thiaj tsis mob siab os, ho kuv na, kuv ib tug tib neeg kuv hlub kuv tsev neeg tshaj kuv txoj sia na. Koj sim zes rau kuv tsev neeg soj tua koj pov tseg los kuv yeej tua tau na. Koj txhob xav tias kuv yuav zam koj yooj yooj yim os. Hnub twg koj đụng txog kuv tsev neeg na, kuv txaus siab muab kuv txoj sia los tiv nrog koj na. Peb yog Hmoob ib yam, yog vim li cas nej txoj kuv tuaj thab kuv li, kuv tsis cem nej ces nej thab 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 kuv cem kuv lwj qia liam qia tag npaum no kuv los hais kiag los ces nej txawm cem tias kuv phem kuv liam. Kuv mam li ub tsis tau ib tug tib neeg yog luag lwm tus cem nej li no seb nej puas zoo li kuv na. Nej tsum paub tias peb yog tib neeg nyob leej twg muaj siab muaj ntsws ib yam na, kuv tsis yog zeb yog tsua na. Nej yuav txoj kuv thab kuv tag npaum no los kuv tseem nyob twj ywm rau nej tsuj kuv na. Nej sim saib kuv saib mas muaj tib neeg nyiam thab kuv, muaj tib neeg nyiam cem kuv txhua lub sij hawm na. Cem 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 kuv, kuv tsis quav ntsej li tias los cem kuv tsev neeg, muab kuv txiv lo rau kuv, muab kuv tej nus lo rau kuv na. Hais tias kuv muab kuv tej nus lees khiu tas, tam sim no kuv muab kuv txiv tsoob tas thiab na. Yog li ntawd nej yog li hais li no rau nej, nej puas yuav tau? Yog hais li no rau nej, nej puas yuav tau? Kuv muaj dab tsi txhaum nej, nej yuav txuj kuv ua lub no rau kuv? Kuv yog ib tug poj niam me me xwb, kuv tsis muaj ib yam dab tsi, kuv tsuas rau siab ntso khwv rau kuv lub neej kom kuv lub neej tsis txhob txom nyem xwb na. Kuv muaj dab tsi txhaum rau nej, nej txuj kuv khib kuv, txuj kuv los tham lais kuv lub neej li no? Nej yuav muab kuv tsuj kom kuv ntog, yuav muab ua kom kuv puas tsuaj mus li lub siab thiaj zoo no. Kuv muaj dab tsi txhaum nej? Kuv tuaj nqa tais nqa diav tuaj thov nej noj thaum twg? Nyias kuj ua raws nyias lub neej xwb los pob. Nej tab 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 cem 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 kuv, kuv tsis quav ntsej nej ces nej txawm muab kuv tsev neeg coj los mus lo kuv, coj muab kuv txiv coj mus lo rau kuv cem kuv. Ces nej txij kuv lim hiam. Kuv tsis yog tib neeg los? Kuv niam kuv txiv lub ntuj tso kuv los rau nej caij tsuj puas yog? Kuv ua kuv lub neej, kuv nyob kuv dej kuv huv, kuv tsis tau tuaj ua ib qho tim ntxeev tawv qaij rau nej na, yog vim li cas nej yuav txuj kuv tuaj ua li no rau kuv? Kuv tsis tau txhaum nej yam dab tsi na. Kuv ntseeg tau tias yog lwm tus ua li no rau nej, nej yeej yuav tsis tau ib yam nkaus na. Txhua txhua zaum kuv lub neej na, nej ntxub kuv, nej cem kuv, nej ua puas tsav yam kuv. Kuv tsis pub kuv tsev neeg los tawm tsam nej vim kuv hlub kuv tsev neeg, kuv tsis xav cia kuv tsev neeg nkag los rau hauv lub qhov sib ceg no na. Kuv ib leeg los tawm tsam nej na. Kuv tawm tsam yog vim nej ua kawg pais rau kuv lawm na, nej ua dhau cai rau kuv lawm na. Kuv nyob kuv dawb kuv huv, kuv tsis tau ua dab tsi txhaum nej. Yog vim li cas nej txuj kuv khib kuv, nej qhia los saib qhov nej khib kuv yog dab tsi? Qhov nej cem kuv, nej ua zaj ua ntxeev nej yog dab tsi? Yog tib qho yog nej pluag tshab kuv, nej ruam tshab kuv. Dab tsi nej tsis cuag kuv, nej thiaj khib kuv puas yog? Tib qho no xwb puas yog? Yog qhov no xwb koj rau siab ntso khwv koj lub neej, koj yuav tsum muaj xwb los mas. Yog vim li cas koj nyob tib qho pw tos moov nqaij los khib kuv lub neej los cem kuv xwb? Yog koj muaj tshaj kuv, koj zoo tshaj kuv, koj los cem kuv dab tsi? Hej phom qhov twg koj los cem kuv? Koj muaj tshaj kuv, koj ntse tshaj kuv, koj haib tshaj kuv, koj muaj tus laij dab tsi los cem kuv? Yog koj yog tus tib neeg zoo lawm na, qhov koj los cem kuv no ces hais tias koj huam tshaj kuv, koj pluag tshaj kuv, koj ruam tshaj kuv, koj phem tshaj kuv los mas. Koj thiaj los mus cem nej los hais tham laib kuv lub neej zoo li no na. Lo kuv tsev neeg coj los mus lo kuv li no na. Cem kuv mob, cem kuv liam qhia na. Mas, koj cem koj, kuv cem kuv ib leeg xwb mas koj thab kuv tsev neeg ua dab tsi? Yog hnub no kuv cem koj, kuv loj xov koj tsev neeg los cem koj na, koj puas yuav tau? Peb ua tib neeg nyob nyias loj loj nyias na, yog koj muaj peev xwm tiag koj ua ib yam kom kuv nyoo koj kiag me. Koj los thab kuv tsev neeg ua dab tsi? Koj los cem kuv tsev neeg ua dab tsi? Kuv yog tus tib neeg kuv hlub kuv tsev neeg tshaj kuv txoj sia na. tias kuv tsev neeg yog kuv qhov điểm yếu uas koj thiaj muab coj los tham lais kuv, coj los mus tấn công kuv puas yog? Nej tsis noog kuv cov tua thees thiab mas. Lawv yog kuv cov tua thees, lawv đầu tư cả tiền trăm tiền tỷ rau kuv na, lawv loo thawm pees twb nyiaj rau kuv na, lawv sau ntawv kuv twb tsis khoom teb lawm na. Kuv yuav muab kuv lub sij hawm, kuv yuav muab kuv lub sij hawm no coj mus tham lais nej ua dab tsi?